Terlubu bima di keluarga na baru sahali madohoti parmuda di Uraton. Amanginang masuk mahita tu parmuda martangang mahita di bagasan saat teduh. Amin. Tapuji ma Tuhatta sian bukuede nomor sia sada saat tulu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarna nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todni perbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Nunga didok Jehovah madok tuhaku, hudul maho di siamukon, pai mahubain akamusum si dege-dege on nipatmu, marogoman bangsom rosian lomona diari para porangamu, marpahayan na habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho parangamu akka nau poso, nunga pola marwari Jehovah, jaladang tagamon sol-solan narohana, say hodo malim rodi saliling nililing na, manghutun horong ni si Melkisedek, say patibul madirim ali debata, tuata si langit, hamuliaommu tu sadok tanoon, haleluya. Haleluya. Mahita ali amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubu di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiay alalun naung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuhatiwuron, jaladi padumu hodo hami naholang hiad siakko, gabe saor musedot ho, gok halalas ni roha do hami alani, say jalo maha moleton ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Ta puji tuata sian buku ede tu Yosap lopat. Tuhan Yesus si palua parmahani ruasmo, Tuhan Yesus si parmahani ruasmo, Tuhan parmahan habosa rongan kasumurungi. Sai baraho pamujunan Toru manalilui, Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasni, Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasni. Tatangi homa patik debata siap patik perjulu 1 patik pesapuluhon. Patik perjulu audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakku pau bahenommu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaommu jela dan jadi sumanommu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toron di tano, yang go tu gabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dusugot, akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui,
dinonomari maulahamu nasa sulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangulwa anggo nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam, ay dinonomari do dito padibata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahani do ubayan na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nai jaladi parbadiai, patik palimahon, iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu, di tano ng lehon ni Jahoba di batam diho, patik panopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko malakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dengan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripa di dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangidogo gumahita siya tuhata lau mangulaun patik nai. Ali tuha debata say pargugoy mahami mangulaun na hobar tu patik mi. Amen. Poti madusata turut dan debata martangyang mahita.
Ali Tuhan debata parguguna sohatu dusan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardusa mulak manian perjati tumadik ko dalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham alani ubayan nahu pangidohami sudah tima toru-torum asa unang mengonai betuhami saya sesa sudidu sanami asa mengulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Bagabagan debata taringot Tuhan sesani dusata songonondo hatani Tuhan Cahuba nunga polahu pasisi akka pangalosim songon obun jala songon obun manorop akka dosam say mulak mahotuau ayaw do si padua ho hasangapo ma di debata na digijang amen. Tabigiba hati tuhata turpuk epistel di mingguta sadarion ima sian suratnya Apostol Paulus madapoton huria Efesus bidu parjulu sian ayat tulu saat rodi ayat onom tajahama margati soring ragam ni pasu-pasu marhite sian Kristus pinuji ma dibata amane tuhata Yesus Kristus naung upasu-pasu hon tuhita ragam ni pasu-pasu pertodion sian benua digijang di bagasan Kristus. Dituduh hiat duhita bain anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihutun halamuan ni rohana.
Ido sahatna mertua do nato mangiun hatan debata jala na upiopsa. Amin. Tabige makur ina.
예수를 주의 마히루 또 예수시 Tidak ko mahapurseotay, songon nahin na tidak ko nidungata sa hapurseo di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna so hatudusan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak debata Jehovah nasasadai, iman na tubon si Maria, na gabi-gabi siya to di perbadia at dorang sohabubuan. Ido tuhata na tuman na bernit di panguman silatus na mate terpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tubanturu dung ditanom na mula mangulu di arif patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di debata Jehovah amanai parguguna sohot dusani di si maibana pay mamulag sugot to tanoon, manghumi halak na mangulu doot na mate. Aw porsea dito di perbadia, kalawang sada huria na badia, huria to panela Kristen akka na badia, doot dia sesani dusa, doot dia tay na mandok, mula mangulu sugot daging ni halak nong mate, doot dia nguluan na sorasuda. Amen. Shalom. Horas maadita amanginang. Tatangi majo titing namasa di tonga-tonga ni huriata. Di minggu ta sadarion minggu nadiguari minggu dung Natal. Ya topik ni minggu ta Jehovah partogi jalamual ni olop-olop. Aka titing di tonga-tonga ni huriata na parjolo. Berita pakobasian sian pos pelayanan tabanan HKBP Denpasar saat Rodi Sadarion denggado merdalan amanginang torop ni ruas ni huriata di pos pelayanan tabanan gudangna 20 sada kakak di ruas ni huriata nanaing marminggu di pos pelayanan tabanan boima nasida markoordinasi tu koordinator pospel tabanan amang situa si hotang manang tu amang calon situa pajar sitopul song-songon ido pakobasion di persiapan pos pelayanan Gianyar HKBP Denpasar saat Rodi Tikion denggado merdalan amanginang jala saat Rodi Tikion di Patupa sahali sabulat dope parmingguon di persiapan pos pelayanan Gianyar torop ni ruas ni huria di pos pelayanan Gianyar gudangna 12 kakak jala aka ruas ni huriata nanang marminggu tu pospel Gianyar boima nasida markoordinasi tu amang situa M Simatupang titing na paduahon anot motari di Patupa huriata do 2 sesi parmingguon 5 minggu ujung tahun perpunguan ujung tahun na parjolo di Patupa di pukul 10 pitu wita manang jam 5 botari di Patupa di 2 inganan di Patupa di Gereja Town suang-suangan ini di Patupa di GSM sesi na paduahon di Patupa pukul 20 wita manang pukul 8 borngin tetap di Patupa di 2 inganan, di Patupa di GSM, Jalalaus di Patupa do di Gereja Town. Pinangido ma tuhita saluhna, asa parsidohot mahita di parmingguan parpunguan akhir tahun 2020 tolu. Song-song ini di hari Mersogot, Patupa ni huriatama kebaktian awal tahun baru sada Januari 2024 holan sada sesi do di Patupa huriata di Patupa mai di pukul 10 wita di Patupa di Gereja Town pinangido ma tuhita saluna
asa parsidoho maita rapita marminggu di awal tahun 1 Januari 2024. Na patuluhon di pasaat huriat tado moleate tu ruas ni huria NN na manubakon bunga altar di parmunggota di Sadarion. Na palimahon tabuama di Tangyangta di dongata ruas ni huriata na tongon di bagasan parsahiton naboy jahahonon nami guarnasida amang P Togatorop amang A Siahan sian pospel HKBP Tabanan. Tabuama amang inang di bagasa Tangyangta asa tumibu nasida marhai pason. Naparpudi ucapan ulang tahun Parhalado dot saluhut ruas ni huria HKBP Denpasar pasahaton ucapan selamat ulang tahun di hatu tubuh manang ulang tahun di Pardongan Saripeon tuhamu ruas ni huria namar ulang tahun sian tanggal 31 Desember 2020 tolu sahatu tanggal 6 Januari 2024 hatani debata nama makuling hamu dibuat sian parjamita bidu tolu ayat 10 sada songonoma didok disi alayang go ibana dengkado saluhu nai dibahen ditiki hale hetanna ditopado hud roha hangoluan saleleng-leleng na tubagasan roha nasida holan nasodapok jolmai sulikitonna jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujungna. Songonima hatane debata di pasu-pasu tu hatama hamuak kana marulang tahun dilehon gajang ni umur dot hahipason. Ima akatiting namasa di tonga-tonga ni huriata di parminggota di Sadarion didongani jala diramoti tuan debata mahita manalpuhon tahun 2020 tolu jala masuk tu tahun naik baru tahun 2024. Orasma di tasaluna.
dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti akate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Salum. Horas ma dihita saluna.
kembali ke Yerusalem. Au papunguhon nasida, aku mengumpulkan mereka dari ujung bumi, sisa-sisa Israel, korban pembuangan. Au mamanugihon nasida, aku akan membawa mereka ke sungai yang mengalir. Au gabe ama, aku menjadi bapak Israel. Hurian itu hata dihatahon parwirang Jeremia on tinonahon ni debata tu bangsa Israel na sedang mengalami kekacauan, mengalami petaka pembuangan di Babel selama 70 tahun menderita. Daktotu ekonominya, daktotu politiknya, polek sos buthan kam na pedang sudimate politik, ekonomi, sosial, budaya dan pertahanan, keamanan kacau 70 tahun tertindas. Alai Tuhan memperkenalkan, Tuhan menawarkan bahwa Tuhan akan memimpin mereka mangaleon olop-olop di nasida. Tarjalo rohani jol maut dopei di situasi kekacauan ini 70 tahun menderita. Waduh perjadi ini. Di nasida dan adong tokoh nabui lau menyelamatkan. Tidak ada dari antara mereka yang bisa menawarkan aku diutus oleh Tuhan. Tidak ada, seperti Musa yang membawa umat Israel eksodus keluar dari Mesir ketika mereka diperbudak di sana 450-30 tahun. On 70 tahun on dangadong di situasi nasongoni. Malah mereka molo di Hesekiel 37 ayat 10 sada ujaha juate. Anak ni jolma akka huli-hulion sadok pinoparni Israel doi. Ida makanasida madok nunga tong masak huli-huli nami jalapesan aroparo ni rohanami nong pidom dohani. Pengharapan kami tidak ada lagi. Aroparo mami da ngaumbe. Sengsara na mahami. Ngahilang pengharapan. Da ngadongbe pengharapan untuk selamat dari pembuangan. Di kondisi nasongonima, di situasi nasongonima, roh hatani debata madok bersorak-sorailah. Pangiar maswaram. Dia pitu didok nakeniani. Songonon hatani Jehovah. Marhisani roha mahamu, marsurak-surak mida Jakob, marolo-polo mahamu mida hutan yakabang soparbi. Pangiar hamu maswaramu nama muji jalanok kamuma saipalua maale Jehovah. Katakanlah, selamatkanlah umatmu. Jangan kecewa, jangan pesimis. Katakanlah, selamatkanlah umatmu. Ima aja gani. Dung ditawar hotu hatai balun nama bangsoi. Sia tonga-tonga ni akka perdangulana. Pangiar suara memuji dewata. Hona madate, hona tertuktuk, hona songon inana mengandung hamil satabi. Lu jadui
Ho songon inana melahirkan yang menderita hamwa kaina mana tu makas mabote songon dia melahirkan ete hacina haci do dia hon waing haci do ngolum au manogi hokko tuae kanguluan. Aku membawa engkau di jalan yang rata. Leonoku hanguluamu, kehidupanmu, hidup yang baru. Orang yang tidak berpengharapan lagi. Jangan pesimis, tetap optimis. Aku pemimpin. Pemimpin yang menuntun kamu ke jalan yang rata. Tersandung kamu, aku akan menyandung. Kesakitan, aku akan menyembuhkan. Ima ajakan ni debata marhite Nabi Jeremia. Hurian itu hatta. Pujilah Tuhan dan katakan, Tuhan telah menyelamatkan umatnya. Bersorak-soraklah, bersukarialah, kabarkanlah, dan pujilah Tuhan, katakan, Tuhan telah menyelamatkan. Porsea. Unang laos didodoni ketakutani. Unang didodoni habuangani. Unang didodoni ngulu na kecewai. Alai berpengharapan ma. Bereng pemimpinmu. Bereng partogim. Isedo partogim. Ima debata Jehovah natuk balua hoko sian pergumulami sian pangalahon na niya dopami sian haruduton ni portibi na niya dopami bereng bitang noaing ima jamidai ahaman aneng dohonon itu hita di tonga tu asuna terbuat kita ate alai sadarion gokma hita pa 52 honate merminggu tahun 2020 tahun. Ta mulai tanggal 1 Januari, hari Minggu dotik ini 1 Januari 2020 tolu. Sonari 31 Desember hari Minggu 52 minggu. Anggota lo rasono pelima borngin ari budari pe yate begiuta. Mulu meruji-ruji hita mengevaluasi apa yang terjadi selama 52 minggu ketika kita 1 Januari dipesankan firman Tuhan, Tuhan Allah yang menggembalakan kamu. Itu di Januari topiknya ate. Sian Mazmur 20 sada Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Alai di tonga-tongani perjalanan ningulutan dan 52 mingguan nyata doi digembalakan dohi tatahilala hurangat dohita. Baru di Desember di dok matu kita Titus 2 ayat 10 tahun pengharapan kita penuh bahagia jika Yesus Kristus juru selamat kita. Nah di sini meruji-ruji evaluasi nih perjalanan nih ngulutai na 52 mingguan. Mungkin boy dohita songon na tertuk-tuk di dalam ete. Adong godongan ruas nih huriata mabuka rumah makan BPK ate ono bulan do ngamitok
tangong laku ate edang BP katong ibae BP hado ate tang masakan BP katong ibae ilung merdei mitop alaya wong godongan yon dongan ni helau de yate par gojek gue mana par gojek ali situasi jadi jual telur horwa bagudang guzul mau membutuhkan telur sonari per 3 hari dia harus mengedarkan 8 ton telur siapa gojek mergalubang-galubang gongolui di tonga-tonga ni molo didok debata aku menggembalakan kamu ado sidohorota katakanlah Tuhan menyelamatkan di tonga-tonga ni galubang ni golutai, di tonga-tonga ni portibi narudut, portibion narudut. Unak sarobang, inakai natai nakayate. Unak sarobang. Do portibion. Alai di sini apa di dok debata, au parmahanmu. Utugu-utugu. Bui bolu sota do yala di portibion do ida, alai do honotama katakanlah Tuhan menyelamatkanmu. Itu benda selamat tidak. Satu tikyo. Diselamatkan asini rohani debata. Jala memang ikor ratapi di hita. Itu benda idokon. Memang ikor renu konota. Isedo partogita. Isedo namanu gua hita. Anggua kanapos rohani Tuhani. Didok tu gua tuhaki iring-iringlah kaki yang memimpin kita menunjukkan jalan kepada kita adalah bintang kita. Si Sambo bintang ado manugihon di mana? Itu ati bintang itu mabuan di mana? Hama bitakta. Itu tong nama nugion abitang niya ka mahasiswa anggo kana porsia ini nemano bitang si partogi ido partogi bintang itulah pemimpin bintang itulah batu mamak dasar batu mamahi itulah tongkat tukot sitiopan dinaladiti ladido daleton tak saya perhot sudi au pinakinin mabiro mardalan ladido karami tahun itu ala memang karena baru pi gudang guna ladit gudang na ladit tukot sitiopan ni semai Yesus tukot sitiopan ima Yesus ido roti hanguluan ido hanguluan ima partogita alani ido bandang bersorak-sorailah puji pangiar suara memuji debata dogma Tuhan menyelamatkan umat memuji Tuhan mahita toktong pertugitei memuji dakola songonan idok ni Markus onomnya teh ipuji pamangan ni bangsod do alayang korohana daudu siya udak songon etok pamujona ayong gosongon itaw 10 pigi 2 teh 12 ya hamilau tu Surabaya macam gudang go pedi siaka dia do adong pertemuan di sini rotu restoran tu lapo aka pengamen maredema pengamen burung nuri katanya terbang tinggi katanya naik turun katanya ini di Roma manuku Pak kenapa semuanya pakai katanya enak kan burung nuri naik turun katanya kenapa katanya
Maaf Pak, ini mana ibu kemana atau kacamata Nami Rongol? Saya buta, saya tidak pernah burung nuri, pernah melihat burung nuri naik turun ke itu atau merata lah ya. Bui masa Rosongoni nama muji-muji teh. Katanya Tuhan menyelamatkan katanya. Ninna tu ninna ate. Alai anggakana porsiai didok ibana do. Puji hukum mawa Tuhan kerupari. Ainung di pelua huau nasatau bulunun. Anggoi di acara pukul 00 mayan no di keluarga deh merenungkan, mengaruji-ruji, mengepala saya aka perjalanan mulut tarap doa kayana kota di bagasan asino pos marohata memasuki kehidupan yang baru 2024. Hataido dohonota, katakanlah Tuhan telah dan akan menyelamatkan umatnya. Martang yang maita. Pinuji maho Tuhan. Napalua ho kami digudang ka namasa na huadu pihami. Manangahape namasa las niroha arsak pe ditoguhudu hami sia tanggal sada satu tanggal 30 sada sadarion madalani 52 minggu holong muasini roham menunggu-nunggu kami terbaik kami hipas jalan merpakirimon patari paromu ngulunami marhite bitang si partuginami Yesus Kristus lau majalo tahun 2024 tahun parasini rohau dihami sodangi mahami Tuhan jala toktong pangyar suara nami merlas ni roha marulup-ulup ay hudo silehon ulup-ulup loas mahami di bagasan las ni roha sonang ni roha madalanya karyari ni mulunami songoni huriam HKBP dan pasaron di bagasan kesaksiana songon huria Batak Protestan di provinsion saya tugu-tugu mersaksi maka tidak kok pangiar suarana tugu-tugu dia keperhaladum nang padi tanami asa marbungara ko merhite pelayanan di huriamon merhite akka kesaksiana pasu-pasu akka perhaladum saluhuna kapadi tanami fungsi na di resort pasu-pasu sude nang perhalado non partohonan di bagasan aseni roham tugu-tugu makan amar sahid dulu mana sida di podoman persahiton na Tuhan asa sonang rohana didongani hoi bana mergugui mana malua siap persahiton nai sodangi mana ngakana marulang tahun merpakirimon takatiki nang roro pelehonomu gajangi umur doa pasu mauliate Mario marhite-hite Yesus Kristus martangia kami tu amin tapasahat mapeliata ina maradehita edeta nomor 707 mamuka sada por se au
patah Kadupiki Tuhan raponau Jalasai di pasu-pasuan Sai di tonggu madaku Talumu sujala monangan Aku guna sohatu dosa Debataku salileng nai Mangale honda medomo Tuhan Tuakana bojok rohai Damasa di pamurupiona Obatu pada nana tua Di bata mata dari gija Di doa posaku sai toto Di pangiring-iring di tangana da beso nang doro makino agogo dohon apu-apu dariye waktu hari tua gadupa dia bitogu-togu gadup tiki dio dingia ayo batu ngomong di lohana dodile waktu hari tua romar sori arsa kelas liroha apose aku di pantai
mapelean na tapapungon tuado pa ni Debata, martangi ang mahita. Ali Debata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sa luhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asa huparasya kami pelean o pati bulo karajaom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portebion. Buhay marohanami, marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa daging Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaom, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sararion hanguluan siapari, se samadosa nami songo paresa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Tuna puna haraja Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata maho. Disodakon Tuhan Debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Tidopakon Tuhan Debata mabuhina tuho jala dipasaorhon madamena tu todim. Salum horas ma dihita saluna kamang dota mokenang senhami parhalado ni huriata na melayani sedarion upasatami ma hata selamat semangat madihita saluna salam sehat salam semangat madihita lau manguduti aka ari-ari ni ngoduta horas ma dihita saluhut horas.
Yesus saluhut nangoluki rohanang pabahenaku saluhut natikiki pasahat matu Yesus saluhut nadiriki pasahat matu Yesus saluhut nangoluki pasahat matu Yesus saluhut nadiriki pasahat matu Yesus saluhut nangoluki nang pamereng ni mataku madopakon Yesus soarani pamangaku mamuji gowarnai pasahat matu Yesus saluhut nadiriki pasahat matu Yesus saluhut nangoluki saluhut nangoluki